Pamiarsa, program tukar sampah dengan sembako mawali kalaksanayang olih Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng. Pamargin puniki pinaka usaha antuk nabdabin kawéntenan luu ring pedesaan saha ngwantu perekonomian krama tuara. Kawéntenan 58 diri krama kapanggihin ramia rauh nukar luu plastik ipun antuk sembako majeng komunitas Kita Peduli Sampah ring Désa Selat Sukasada. Krama sané rauh paling kidik makta akarung luu sané madaging plastik, botol, kardus, kertas miwah luu sané tiosan sané sida kadaur ulang. Luu inucap katukar antuk pakét sembako madaging baas 5 kilogram, taluh, lengis, mi instan miwah sembako tiosan. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng Putu Aryadi Pribadi maosang, pamargin sané kalaksanayang olih krama Désa Selat puniki pinaka cihna sajeroning utsaha antuk nees kawéntenan luu. Yéning luu sampun madué nilai ekonomi, raris kaambil bank sampah induk antuk kaolah dados produk ekonomis. Krama taler dahat nyanggra becik parikrama puniki. Dengan manajemen bank sampah, nanti masing-masing warga yang menjadi nasabah bank sampah Banjar Dinas Gambuh ini nanti akan dibuatkan buku tabungan, karena nanti setiap warga yang membawa sampah akan dicatatkan di buku tabungan itu, sehingga kelihatan, apa namanya, jumlah tabungan dalam bentuk uang nanti kelihatan di buku tabungan tersebut, sehingga bisa menjadi motivasi kepada warga yang menabung. Nah, mungkin nanti dibuatkan kesepakatan di sini berapa bulan sekali dicairkan, mungkin 6 bulan sekali pada saat Hari Raya Galungan atau disesuaikan dengan kesepakatan sini. Krama marasa kawantu antuk sembako sané kaicén ritatkala pandemi COVID-19 nglimbak. Komang Yuda, Bali TV.